Dyma dy wahoddiad di I ddod I barti penblwydd yr Urdd yn gant ac I ymuno yn y dathlu ar ddiwrnod cariad at Urdd, sef y 5 ar 20 o Ionawr. Bydd y parti yn cael ei gynnal yn fyw ar Zoom efo ni ac yn fyw ar BBC Radio Cymru a BBC Radio Wales efo holl ffrindiau eraill. Ni hefyd yn mynd I ymgeisio am 2 deitl Guinness World Records drwy recordio ac uwchlwytho fideos ar Facebook a Twitter yn canu'r gân Hey Mr Urdd. Felly mae yna dipyn o waith dysgu cyn y parti. Felly'r cam cyntaf mwyn mynychu'r parti ac ymgeisio am 2 deitl Guinness World Records yw Rhoi'r dyddiad ar amser yn eich dyddiadur y 5 ar 20 o Ionawr am 10:30 wedi 10 yn y bora a chwarter 1 ar 10 ar gyfer yr awr record byd. Cam 2. Cofrestrwch fel dosbarth, ysgol, busnes, cymuned, aelwyd, sefydliad neu unigolyn a fyddwch chi'n popo lan ar ein map o Gymru ar ein gwefan. A'r trydydd, safio'r e-bost cadarnhau yn ddiogel mwyn gwneud nodyn o'r rheolau sut I fynd ati I wneud yr heria Guinness World Records. Bydd awr y records byd yn dechrau chwarter awr ar ôl i'r parti ddechrau, sef chwarter 1 ar 10. Ond cofiwch, os nad ydy bob un rheol yn cael ei dilyn i'r lythyren, bydd dim record byd. Pedwerydd, paratoi, paratoi, paratoi. Gwyliwch y fideos paratoi at barti, gwnewch gacennau caddurniadau, peintiwch ddarluniau, estynwch wahoddiad I enwogion neu bobl leol arbennig. Hwn fydd parti y ganrif. Deall Lea, canrif achos ni'n dathlu 100 o flynyddau. Rhannwch eich ymdrechion paratoi ar y cyfryngau cymdeithasol a mi wnawn ni rannu y goreuon. Defnyddiwch yr hashnod IRCANT. A wytrwch mas achos bydd hashnod arbennig arall ar y diwrnod fel rhan o'r her Guinness World Records. Ac yn olaf, be mae plant a phobl ifanc Cymru yn stars am wneud? Dysgu canu! Lawrlwythwch y geiriau a'r music Hey Mr Urdd, y fersiwn sydd ar dudalen urdd.cymru.cant. Bydd y link Zoom I fynychu'r parti yn cael ei danfon allan I bawb sydd wedi cyfrestru ar y 4 ar 20 o Ionawr. A welwn ni chi y diwrnod ar ôl ni, y 5 ar 20 o Ionawr am 10:30 wedi 10.